Nyob zoo na, rov qab los sib ntsib dua, kuj yuav tau ntev ntev los no na, tsis tau los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no peb tuaj pw teb muab nplej na, peb nyuam qhuav tuaj txog, 7 moos tawm na yom, 7 moos tawm ces tuaj txog cov txiv tub no tseem tu vaj tu tsev yuav npaj rau taws thau khoom na, peb lub tsev teb na. Tim no yog hav nplej na, kuj nplej qaug tag na yom, nplej qaug tag ces peb tuaj teb. Nag hmo tuaj txog na, tuaj txog hnub no peb hlais nplej na, ntawm no wb cov nplej ntshav na. Pos pos huab tsis pom qhov twg kiag li na. Cov nplej ntshav txij ciam dub dub ntawm no los rau nram no, daj daj ntawm pem ces yog nplej dawb tawv na. Wb hlais ntawm ciam na. Qhov ntawm no tod ces yog niam thiab txiv lawv li, yog kwv yub nkaus li. Ua muab kom tuag. Nrog wb hlais nplej na, hlais nplej hnub no na. Ua li mas, ces kom nim no cov zoo ntawd pom thiab mas. Ua kuv cov pom yog koj twb tsis yog kuv. Ntuj. Yus yus. Tseem pos pos huab. Noog mas quaj cuag cas nram tej ub, yoov qaib tom kuv kawg, tom me ab koj. Tuaj puag thaum nthuav na, tam sim no ces kuv tuaj txog ces nplej twb siav siav, nplej twb zaus tag. Tos ho pawv kuv, kuv tsis tawm los thaij nees yees video rau nej saib los twb yog kuv ua ntxawm Nuj Nplhaib lawm, kuv tau mus daws cev na. Mus daws cev nyob nruab hlis ces tsis tuaj hlais nplej na. Ces tam sim no wb tuaj ces wb ev ib tug me ab mos mos thiab na. Coj ib tug me ab mos mos nyuam qhuav muaj 1 hlis thiab 16 17 hnub no. Tshav kub kawg na, wb lub vas hav teb tim no nplej qaug tag, sab tim caj qaum roob no ces zoo nkaus li neeg rho qws tsoo ib tog zus tuaj mus na. Ho tim no ib tug kwv tij mab daum li qaug tag lawm, tsis yog qaug ib seem os, npaum neeg rho qws tsoo tog zus, npaum li yog dais npua teb sib mos, dais npua teb sib mos ib tog zus tim no. Tseem pos pos huab. Puag tim lub hav no rau puag saum roob saum no ces kuj yog es qaug tag vau, tej tauv sawv kuj tseem sawv, hmo no ces tseem vau ib co ntxiv thiab. No peb tuaj txog tsis tau vau ntau thiab tab sis tau no ntsia ces vau ib nrab ntxiv. Tshav kub kub, tsis muaj neeg zov peb tus me ab li na, chim no 9 moos tawm na. Hnub no yog vas thib 23 na, vas thib 23 lub 10 hli os. Tus me ab pw lub vam vias no na. Ha, hais nkawg tau me los, los me me. Ua txawj txawj hais lus tiag os, txawj txawj hais lus tiag os. Me tus ab ntxhais txawj hais lus os. Voob vas voob vas no. Peb tus me ab noj me nyuj xwb nawb. Txom txom nyem kawg li na, ntxeem tsis tau me nyuj rau me ab noj. Tsis noj cov mis poom, yog ho noj cov mis hmoov ua tej kav tej kav na. Tsis muaj ntau ob xees nyiaj ces twb tsis pom qab mus yuav ib kav mis rau nws noj na. pw lub vam vias ces muab lub kaus roos ib yam no na. Ua tsob quaj me me. Qhov no lawv puag pem txij cov qaug qaug ces yog wb ciam ntag na. Yog nplej dawb phom na, yog nplej dawb phom ces nws xub txhawv ces xub siav ces nws muaj hnab thiab ces thiaj li qaug na. Txij cov qaug qaug sab tom no ces yog wb li. Cov tsis qaug ntawm no lawm tod yog kwv txeeg lawm na. Kuv cov nplej dawb tawv ces tsis tau siav na. Peb cov nplej dawb phom ces siav na, ntawm nyuam tsev no yog nplej dawb tawv. Suam ntawm nyuam tsev no ces yog nplej dawb tawv. Tej no tshav kub kawg tsis pom hnab nplej li. Hnub no ntuj tshav na, nag hmo peb tuaj ntuj los nag yom, hnub no ntuj kuj tshav tshav na. Nram tus ntoo no, tus ntoo siab no sab tid puag tej nram caj qaum roob nram no yog niam thiab is li na. Tus no peb los ua su noj na. Tus no yog hauv nab khov khuav ces tab tom mus dav tauj dub los rau zaub na. Ntawm no cov zaub peb hau na. Nqaij npua xyaw txiv tau thaib. Ua cas koj muab kuv txob dam tas rau koj tsis muab kuv txob tuav xwb na. Kuv ces kuj yog me ab txob txob na, me ab txob txob ces kuv tsis tau tes ua, tsis tau tes ua ces tseg kuv tus phab ej ntawm no ua. Nag hmo peb tuaj txog ces kuj yog tsaus ntuj na, coj me nyuam nyob tsis tau tes thiab. Ces hnub no tseg tus hom nab no a na mais lub qab lawj no na, tu lub qab lawj no na. Fab fab ntxhov zam me nyuam tsis tau luag nyob na. Peb lub tsev peb pw teb yog no na, pw pheeb suab na. Ua dai yej, zoo nkaus lub cooj qaib na. Muab cov hmab taum ko txiav lawm, tsis txiav fab fab me nyuam tsis tau luag nyob. Muab lob tiag nrad kom tas. Noj mov, peb noj mov. Tus tau thaib xyaw nqaij npua. Cas tom lauj kaub kua li kua, tsis muaj nqaij tsis muaj tau thaib li lawm. Noj mov ntxuav tsi os? Noj nqaij npua.